to pini ni litum ladak karbiang long rong saramai ahin pen media courting jil tum phan ke phapon matini tum achepang rumpon ladak nirmor kumar tea state lapen lahorian tea state alam ki sini tum ethetheni weta karbiang long narat phan kapachini phani litum dak jagat mate adimak long long ni litum nang humri pen waiglo kedam tang 17 patumi ladak naga tum wang pen hem rit minang kailo lawang ini litum karbiang long rong asara mai pan lang plot si la sonai klem busin litum udamji athema people mo dak rong asardo ruba sardo kleng dundo kleng sarpodo la selang litum la sona ba klem khede tang la pen ladak la nemor kumar tea state la pen laurian tea state along lia puthak rata tum chini reta hai mate chini lo ta hai la sini tum karbiang long rong asara mai pa chini ke la hello jela solong le ke la ke ningkan plike phoke penda dake agondugul do pe poloma blote ladake bahini amul kache krong thap am la ke nili long le kache krong thap bang bahini do nagalena long pen dimapur long pen abangke pele kheje la pen ladak karbiang long pen abangke ompuing tipi la bahini da ladake nilitum kachini da mateng te nilitum Ren record la pen government long la pen yaro office mundo office long nitum ke check da mateng te ren revenue long nitum ke check da mateng te la dake om puing tipi long leta kali la pen pele kheje long leta kali la selang litum bang la son kacuklem thap kacuklem pru la pen long le ki pithap ki pru bangke nitum karbiang long rong saramai pen bangke nitum chedon unde la pen guys da chedon dekhe pusin nitum media hoi pen nitum karbiang long rat pen pachini lo athema piapon ma pulu te nitum dak jagat long siwang lo adimak long siwang lo ladak non nitum ke thekdam longan ke om puing tipi bunon non tribal mate gurja su mane bangali mane marori phanselang tum list ki bi pensi bhara chuen bomlo la pen la song thosi pele kheje pusita ladak miya la pen bangladeshi to phan pi bomlo marori tum phan pi bomlo kaprek non karbia tum phan non tribal tum phan selang do padu la bangani le tum bang che don dekhe la si ladak lahorian tea state adimolong aklong long penili tum karbiang long autonomous council CM phan kachuning riji bang la helo athema long le hem phuke karbiang long ke nang le tum chini damelo radatum karbiang long le hem phuke autonomous council hello la sidak pen CM sar phani le tum karbiang long ro sar mar pen epil lo mate chuning ri lo la so long le apu tha ka bang ke nang le tum council pen plabjin pen KNC ke mi pusin tum ahin pen ke nang le tum chuning ri lo pia podma blote ladak ke ningkan flike phoke ba hem phu masi chewang we a hem phu tum amen mo alomzo phini to wi pinang thalik po koman ma sila dak ke doma athema ladak nil tum chini ateng bolote 3800 bigha do nil tum jun to record ke long dam ke la 3800 bigha ke la ke pele kheje takali la pen om puing tipi long le takali nil tum abang ke record chilang dami la pehala dak ko land settlement office long komat si chitha long aben ke doma hala hello pusin tum ke hok dam ji la si karbiang long CM sarphani tum kachuning ri ke la hello je prabjin pen nang li ladak nang chelang pen je eviction lab nai pusini tum chuning ri lo athema ke dam tang aning kanda ladak dudu koloni long ta eviction lo noni tum nang paklang ekpo dak eviction lo eviction dat pen pusta ladak akunon mia to phan dak padu thip bangali to phan dak padu thip lan cho takali lang la swa dai areng la pen revenue ke nono bang ke nagaland pele khejesi en bomlo pusini tum chinipon la sila bang chokche la sini tum ladak pen laurian di state penitum karbiang long council ati medol an phan la pen revenue em pono la pen CM Dr. Turiram phan chuning rilo je prabjin pe la so solution la bangke wanang po busi nilitum karbiang long ro saramaya hin penitum chuning ripon pia por lo blote ladak muarni sia bangke suluk sodak do kokji athema atumi kedam tang atumi lo 17 arni ladak bang pharu ini ke thomana ga tu wang si chingrum ben si ladak hemi nang kai lo hemri nang pri lo lakhe nilitum rong asaru basar tumta mekar mi thurun tumta nilitum do la sila bang chilang no dak la sinang litum la prabjin pen la sor along lia puthak nang tum kaching wai da prang pen la dak kai vexon ji phan la jun tu non tribal mia tu marwari atum bihari atum ke do prong la ke pota ka ave pin lo la pen thang a documents ave council pen ke la sinilitum ahin pen chuniri ke je la prabjin pen nang litum
labang election ponang pola ben free ponang pola so ke free long nilitum Karbi Anglong rong asaramai west east dima sao la district thom ke do an arong asar dum ta nang li tu malong konsil long sidolo la pen CM sarpan da pen pachini lo li tum ta un an pen bangke jakong do an pen budi do an pen bangke nil tum nang cerap don pobusi nang li tum pan la dak pen pachini iglo kardom la ke nili tum ke thegunde boy firta ladak komane ka curung bang duji komane ka curung bang duji la ke je li tum athemali tum Karbi atum ke Nagaland da masi komane andaga hem ke freedom mane andaga long legi thidam la pugawe la si la tum ta aning hang pen dak na claim la puta ni legi koidam 50 athema ili tum Karbi atum ke chini lo komane dak local kachi yudum do pusini legi matha dam la kachi yuduna we pulo de la tum nang claim hai he pusi nili tum la Karbi Anglong rong asara mai pen ke ni tum pachini to rat apang Karbi Anglong rat pan pachini ji la hello la solong le apu thake rat atum chini rata hai Karbi Anglong rat tum ngonta ni li pachini po ladak sa ki eji po men pen hala suhut ningkan plikya phokya baprang amali komalo bulote lake asumi ghatak lapen debusuri mukherji latum bahini amen si Karbi Anglong autonomous council mate land settlement office long latum bahini amen si do bonsta haladak nang tum chini nang ji je pota long meadi pota le en puistai le tum bang ke haladak ke tok do nang tum theiglong poje ningkan khri pho 15 years যদি মালিক না আহে রিনিউ নকৰে এটো ইনভ্যালিড হৈ যায় এটাতো এই দুইজনৰ নাম পৰা 3800 বিঘা আছে 3008 বিঘা পৰা এটা 40 years এন্তে ক্লেম কৰাই নাই তো কেনেকা এটো ক্লেম নকৰা মাটি কেনেকা অম্ফু ইংটিপি আৰু পেলেখেজিৰ মাটি হ'ব তাতে নামে নাই চিঠা লগত নামে নাই অম্ফু ইংটিপি আৰু পেলেখেজি এন্তে নামে নাই কেনেকা পেলেখেজি আৰু অম্ফু ইংটিপি নন ট্ৰাইবেল কিতক কেনেকা লিষ্ট দি আছে ইয়াতে মিয়া বিহাৰী মুছলিম কিবা মাৰোৱাৰী সিহঁতক লিষ্ট দি আছে এতিয়া ক'ব গ'লে খটখুটি যোনটো ফ'ৰলেন পৰা নাগালেণ্ড গেট লোকে সব লিষ্ট দিয়া হৈছে এইটো দুইজন মানুহে লিষ্ট দি কিনে আছে অম্ফু ইংটিপি আৰু পেলেখেজি এইটো কাৰ সাহসত এইটো লিষ্ট দি আছে এইটো অটোনমাস কাউন্সিলে এইটো চাব লাগে বুলি মই মিডিয়া হৈ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে la sili tum ka chini nang ke la bahini hello amen lo asunia ghatak la pen Devasri Mukherjee la tum amen si land revenue office long ke la tum amen si do bond la tum amen ke do ta ningkan phokep aprang sa ke ji pomen ben si la dak la tum long le ke en hala so sa ahem phu tum ke amali ka tum ke ningkan phokep ke dak wang we der lo la pen konsil long ta la tum nang che klang kle yaro office land settlement office long dalang tum dang cek lang lepin lo la sinang cek lang lepin pen non ladak pelikheji la pen om puing tipi ko son se hem pu ka cek rong ma la bang ke surit alam mang hume me alam la si ladak patumi 17 ni ladak naga tum pena naga tum wang pendak hemi kai lo hem chorkang lo prikang lo la bang ke ni tum rong asar phanang lang plot si kedo ponili tum bang ta la bang e kondem lo la pen next bang ke ni tum la dak pen ipil lo CM Sarapan patumi dan tum ipil lo la pen pidi da ipil lo dak dim aklong long wang sin tum dak la horian ti state la pen Nilmor Kumar ti state area lo la dak ke la sini tum wang pen CM Sarapan de ipil lo je prabjin men la solong lia puthak jingwai jingsai nang la pen prabjin pen la dak eviction claim nang i pusini lituning ri athema people lo map de ke dam tang aning kan la dak duduk koloni ke eviction claim tang lo la penon monga tani lipak lang lo la eviction adim ta puthor aku hem chikim clear dolo lahai hem ke litum non travel kali lahai ke sob non karbi kali sob lahai ke bangladesh yang sai mia atumang saide la pen marore tum bangali tum saide la silai minder la bang ke free nai pusi autonomous council atum han litum Karbi Anglong rong asar amaya hin pen chuning ripon lo